Lai tadanga pantun ama sabanta ko. Kalau mato lah dipaliang setan, urang gaek bakecekan mudo. Ongoi, ongoi, Uda Ijai. Ah, ndak baduo tu. Ko barampek di pentas, batigo amai kami ko. Nan ciek ko baa aja ulang sana bulan mai. Amai. Uda Ijai Daji kan ado pulo. Denai indak ado amai sia-sia, kan kampuang denai indak lah di siko. Ongoi, ongoi, onde tuan. Oh, babang. Sana buliah lah. Ndak, mai. Ah. Kok iyo ndak di siko kampuang, tapi ni namuah jadi amai ko panantuo ndak? Sia pulo lah ka untuak denai. Baitu tanyo malam tu. Iyo langsuang jo Uda Ijai, denai amai Ijai sia pulo. Ongoi, ongoi. Pak Haji. Amai sia pulo, Pak Haji? Ah, kalau sutai ko, kapundan tu ko lah nyato, lah jaleh amai Dajai. Ulang baliak, amai Dajai. Lai nampak dek kapundan tuo, urang sungai yang punyo amainyo. Ka Payokumbuah banta denai ko, lah dak dianggap denai di siko. Oi, oi, onde antaro. Kapundan tuo. Iyo lai sabananyo tu, Abang Dani. Beko digaragak lo kami dek ladang panjang di balakang tu. Iyo sabananyo. Tolong jawek dek Dajai langsuang kini. Oi, nan jaleh bana dek kapundan tuo. Dari dulu dah sampai kini, tak baraliah sayang ka bakinyo. Oi, oi, onde Daji. Tolong danga dek Daji. Batua juo katonyo sabalah ko. Nan gaek lah bantuak anak gadih, sabab nan di supiak sadang kambang bungo. Ayo lah kini yo. Oh, Pak Haji. Bapak. Rancak suaro urang rumah Dariel tu, kan? Tolong urang rumah Dariel. Dek, sudah boleh. Nan dek Dariel kini datang. Jo rombongan bana tibo. Kalau ati lah tadorong, sayang tadi aguah lai urang abang punyo, abang camaik usah pulang pulo. Bang, kapundan tuo. Numpang lewat sajolah kapundan tuo. Ulanglah urang rumah Dariel ko baliak. Kapundan tuo datang baduo, nan lain di ma lah tayi cianyo. Lah mandapek ciek surang malam ko, tingga maizin apak kuah candonyo. Di ma nyo lah kini nyo. Balah, Abang. Kito tinggakan dulu kalau gitu. Sabalun kito kasuaian balengek, ya, kandak Pagoro Baru Koto Iliang, Kota Tagun, kandak dari Dak Ampalo. Siriang jo Pak Kua, lagu bamintak ka lagu Panaragan Dak Amanah, Tangkerang. Babelok ka Pakanbaru, lalunyo lah ka Tangkerang. Dek awak sadang katuju, lah bagaduah pulo dek urang. Lah dek urang. Lagi lah ko den dek dak tolong bapatingga. Bakua kami nan ragu, baru batu sameronyo. Lah dapek surau baru, nan sangat tu Allah silau juru. Allah silau juru. Ah, tolong, Mas. Ko dari Papa dan rombongan, ndak apa. Ndak bakandak lagu iko, tolong ulang dari pertamo pantun tadi baliak. Barulang di Pakanbaru, lalu di Patangkerang. Dek awak sadang katuju, lah bagaduah pulo dek urang. Lah dek urang. Aduh, lah pado nadinyo, di mano dah. Bakua minta lagi, bialah kami badendang. Dapek surau baru, kaji nan lamo tolong ulang. Ulang lai patolong ulang. Sabanta, Mak. Kapulan Tuo. Ma, kalau dek Pak Gua, walaupun ado bana surau baru, ndak nyo tinggakan surau lamo, sabab lai tadaftar kaduonyo dek Pak Gua nyo. Oh, dari apa lo di Pak? Duduak paku di nan pandai, USA rombongannyo. Bara bana ka sampiang balai, anak rajo lalu juo. Onde lah pakua, oi. Onde caliak abang gagah, barubah bana bakeh ambo. Dajai jo daji, mamak den ado pulo, lah jaleh indak di ati, manga janji babuek juo. Onde nan kanduang, di malam konyo kini, malam, malam dek tuan. Ko dari Dadang Usa, sabalun Rani, naiaklah Wati sana buliah ko yo ka era. Samanjak kito bacarai, lah jauah bana takucak badan Wati, a bana nan Wati pikiakan sajak pisah jo Dadang? Pak Haji. Leh, baru tahu Pak Haji. Jadi Wati ko urang rumah Dadang tu, yo, Dadang? Iyo, Pak Haji. Ko sajak carai jo Dadang tu lah takucak bana badan. Ati abang gadang lah sansai, sajak awak bacarai pulo. Lah patuik awak bacarai, dek banyak bang Dadang lah siginyangnyo. Ondeh lah siginyangnyo. Carilah kapang ganti, batu balang ado gantinyo. Tolong Wati, dilagu panarakan dak Ampalo ko dipapanjang. Ulang Wati sana boleh dari daam dan dari dadal. Tolong Wati, dari dak Ampalo dipapanjang ulang baliak, dan dari dadal baitu pulo, tolong jujur. Takucak badan Wati lai indak dek nan kini. Kalau iyo dek nan kini, dadal sato lo berang iyo kan. Duduak Pak Ampalo di ma pandai, jan itu batanyo-tanyo, jan ibo ka bacari ibonyo awak. Ondeh lah Bang Dadal, oi. Alah pati awak bacari dek banyak bana siginyo. Teko bamintak lagi, Bang Dadal makan juo. Di mancaliak rancak musajik baru, surau nan lamo lah tingga sajo. Ondeh lah tingga sajo. Oi, di ma, di manyo dek dak usah tolong makan. Nah, kecek lai ka sudah tu tingkah dek Rani, antakan bana dulu dak Ampalo di lagu panarakan Baliau Tangkerak. Uda Uus, Uda Denai, bagurau batuak nan lamo. Lah nyato indak sasuai, manga kami bagaduah juo. Ondeh dari cayoi. Di ma lakonyo kini, ka baa juo nan akan. Kada jai denai batanyo, lai ko sayang dalam ati. Karang di lauik nak den timbo, nan bedo mungkin janji-janji. Nah, tolong, Kak, dari Kapulan Tuo ulanglah pantun sabanta, ko iyo itu mah. Saluang didendang cando bagaluik, babaleh pantun jo andai-andai. Kok baranggang ka raso alun patuik, tapi mangganggam arek kami tapandai. Uda Uus, Uda Denai, jo Da Dodi bana ka siko. Lah jaleh raso tak sasuai, manga janji babuek juo. Oi, babuek juo. Di ma lakonyo kini, ondeh ragu den bingung. Biaso juo balendang, dak Ampalo dak malam ko. Bagurau basamo bagadang, minum teh talua surang sajo. Karaman ko den adi jodoh, di ma lakonyo kini, minum teh talua sajo. Nah, ulang baliak lah ni dari dak Ampalo. Baa ka minum teh talua ni. Ulang baliak. Kito samo tadi kamari, minum aia surang sajo. Dak Ampalo tak manenggang kini, kami di siko minum kopi sajo. Bakar malam dan adi nyoman, apo kuaso bana sayang, nan sagale tabagi duo. Babalian dulu, tolong, ni, sabalun kito puta lengkok balian-balian, kurang jaleh pantun sabanta ko. Pasan Pak Kuat dan Ampalo. Ulang baliak ni. Sagale babagi duo, batasan dalam ati. Bia denai nak turun pulo, asa dapek minum teh talua kini. Angkara malam den adinyo dah, di ma lakonyo kini, bia dapek minum teh talua pulo. Nah, itu dah. Kito tinggalkan dulu. Tangkerang, kandak dak Ampalo sarato Pak Kuat. Dan berikut kito bari kandak dari Paguno Baru Koto Iliang. Ya, lagu bamintak kasuaian balenggek. Lateh ama dulu, ya, Mas Anton, tingkam dek Wati, Eka, sarato Rani, tolong dendangkan Paguno Baru. Dulu, Paguno Baru Koto Iliang. Suaian balenggek. 40 lenggek. 40 lenggek. 40 lenggek. Bang, ko dari USA. Anak Palala, pado Bang Ismet, Da Intan, Da Jai, Pak Haji Sutan Batawi, Dadal jo rombongan USA. Masuak aia talingo kami. Ulang baliak. Dari sungai yang naik. Angku Limo, Padang, sabalah. Sabanta. Ko dari Angku Limo Siriang Madang nan baru tibo, dipapanjang juo ka lagu iko dan ucapan salamaik bagurau, salam kapado dunsanak-dunsanak kito nan hadir pado malam kini. Salamaik bagurau, salam suntuak ko dari Angku Limo Siriang jo Madang. Dadah. Duduak lu, duduak lu. Etek. Tolong Etek, ulang bantuak nan partamo tadi, lain pulo gonyek jo Etek mambaokan lagu iko tadanga yo. Ka tukang saluang, lah ikuik olahraga fitness kini, nampak. Gadang panggalangan nampak tu. Intan, USA. Sasudah ko, tikam langsuang dek Ayang Dajai, Eka Sutai. Ah, sabanta dulu. Nan partamo dari Dajai USA. Iyo lapeh taragak awak. Mandanga nan partamo, mandanga ama mambaokan lagu iko. Tapi nan paliang lapeh taragak bana, Dajai basobok jo urang rumah jo. Nek urang rumah Dajai Sanabu yo. Toke Ubi. Dari, nan partamo dari Bang Kojek yo. Salam kapado dunsanak paguruan hadir pado malam ko, salamaik paguruan, samalam suntuak, dan baitu pulo dari Toke Ubi, dari tuan rumah kito jo paguruan Parambahan. Tairiang salam kapado dunsanak kami paguruan nan hadir pado malam ko. Salamaik paguruan, samalam suntuak, sasudah urang rumah Dajai tikam dek Rani beko ka Sanabu dari Toke Ubi. Oi, dek Dajai kan lai dangan, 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 Oi, mama den Sutan Batawi, Sutan Batawi, deh, deh, Tuan. Oi, bialah di tangan, Nan pokok sayang lai di ati, lai di ati, deh, Iyo, batambah rancak suaro urang rumah Dajai. Ko ditambah untuak palicin suaro urang Dajai. Ulang baliak. Lai nampak dek amak minantu amak kini ka muko. Muko saluang. Sutan Batawi mamak den lai, oi, tolong pulang. Caliak dek Aji Baabang, salamo. Ah, sabanta. Nan partamo pasan Pak Haji. Ko jadi ketua, Eka. Lai indak dek dapek nan sabanta ko jo, uda ambo, uda ambo. Biaso dak ado model itu doh. Dan sasudah tu dari Angku Limo, Siriang jo Madang, sasudah Eka tikam dek Rani. Nan biasonyo Aji Coy ko juo kini, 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 Aji ai. Kalau pitih dek awak Aji ai, oi, nomor nan kaduo. sayang di hatinyo. Kalau dari Angku Limo sato Mak Dang tadi bapanjang, Nek Rani, baitu pulo tokoi ubi. Dan pasan Angku Limo jo Mak Dang ko nampaknyo lah manyarah umpan lah. Ayo. Tokoi ubi ciboladang. Malam kini telah ibu, Pilih tampak guru tadang. Ya, sakali lai kapado dunsanak-dunsanak kito nan baru tibo, nan di lua samo ka dalam, kito duduak, salamat datang. Dan baitu pulo rombongan Maetek Koto Gadih, ya, Maetek Bang Riko dan kawan-kawan samo kito duduak, ya, salamat datang.